ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਤਾ ਨੰਬਰ 1 ਨਵੰਬਰ 1984 ਦੇ ਦਿਖਾਂਤ ਨੂੰ ਵਾਪਰਿਆ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹਨ। ਅਸੀਂ 1984 ਸਿੱਖ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਦੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 1984 ਦੀ ਸਿੱਖ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨ ਵਿੱਚ ਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਸਦਕਾ ਸਾਰੇ ਪੰਥ ਨੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਭਜੰਗੀ ਭਜੰਗਣਾ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਰੇਦਾਰੀ ਲਈ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਆਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਅਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਪੰਥ ਨੂੰ ਏਕਤਾ ਅਤੇ ਇਤਫਾਕ ਬਖਸ਼ਣ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਮਤਾ ਨੰਬਰ 3 ਪੀਲ ਪੁਲਿਸ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜਾਨ ਮਾਲ ਦੀ ਰਾਖੀ ਲਈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਤਨਦੇਹੀ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਨਵੰਬਰ 2024 ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਫ਼ਤੇ 3, 4 ਤੇ 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖੁਫੀਆ ਤੰਤਰ ਨੇ ਸਫਾਰਤਖਾਨੇ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਥੱਲੇ ਹਿੰਦੂ ਸਭਾ ਮੰਦਰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਨੂੰ ਵਰਤ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਵੰਬਰ 1984 ਯਾਦ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਵਰਤਾਰੇ ਨੂੰ ਤਹਿ ਤੱਕ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰੋਲ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸੱਚ ਦੁਨੀਆ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਅੱਜ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦਾ ਇਹ ਇਕੱਠ ਹਿੰਦੂ ਸਭਾ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਨਸਲੀ ਹਿੰਸਾ ਫੈਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਪੁਜਾਰੀ ਦੀ ਬਹਾਲੀ ਦੀ ਸਖਤ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ RSS, HSS, VHP, ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਤੇ ਬਜਰੰਗ ਦਲ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਭਾਰਤੀ ਸਰਕਾਰੀ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਤਰਜ਼ ਦੇ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਐਥਨਿਕ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ ਗਲਤ ਤੱਥ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ RCMP ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੁਆਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। 1849 ਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹਾਰ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣ ਲਈ ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਹੋ ਕੇ ਹਮਲਾ ਮਾਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਸੰਸਥਾਵਾਂ, ਪੰਥਕ ਦਲ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਬਣ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 18ਵੀਂ ਸਦੀ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਮਿਸਲਾਂ ਭੀੜ ਪੈਣ ਤੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਈਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ, ਅੱਜ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਓਟ ਆਸਰਾ ਲੈ ਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਆਪਣੇ ਰਾਜ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਲਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਹੋਰ ਤੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ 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 ਖਾਲਿਸਤਾਨ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹੀ ਮਤੇ ਜੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਗੁਰਨਿਸ਼ਾਨ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਤੋਂ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਲੈਣਗੇ ਜੀ। ਭਾਈ ਗੁਰਨਿਸ਼ਾਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾ ਮਤਾ recognize the brave Sikhs that have been keeping watch at the Gurudwaras November 3rd onwards in face of ongoing Hindu nationalist threats to attack them and our Guru Kars. Recognize that there has been a sharp rise in hateful rhetoric that has caused unacceptable violence by counter-protesters. This rise in hateful rhetoric is directly linked to Indian disinformation seeking to polarize communities in Canada based on manufactured sectarianism. It resulted in property damage, assaults, and the attempted storming of a local Sikh Gurudwara. The Ontario Gurudwaras Committee calls for an inquiry into disinformation networks and its impacts on diaspora communities in Canada. We call on the Canadian government to cancel its information and security sharing agreements with India due in part to the information that is being used to target Sikh dissidents in Canada and their families back in Punjab. We call on the Canadian government to ban the RSS and its affiliated bodies, including but not limited to the HSS, VHP, Shiv Sena and Bajrang Dal in Canada as agents of Indian foreign interference, transnational repression and anti-Sikh violence. Affirm that the issue is not between Hindu and Sikhs, but between Sikhs and the Indian government.
including the transnational repression unleashed by agents of the Indian government in Canada, such as orchestrating of organized crime to destabilize Canadian society, foster discord within Canadian communities, and damage the strong reputation of Sikhs in Canada. Denounce the Hindu Sabha Committee for reinstating the Sikh priest responsible for inciting hate against Sikhs before the storming of Malton Gurudwara on November 3rd and the attempted storming of other Gurudwaras on November 4th. Denounce Kohana and RSS affiliate organizations that allowed their November 4th protest to escalate to violence, threatening the safety of Sikhs and all Canadians to such an extent that it necessitated a public order emergency to be announced by the police. We call on the Conservative Party leader Pierre Poilievre to break his silence and directly address the carnage and mayhem directed at Sikhs during the attack on Malton Gurudwara on November 3rd and the violent pro-India protests on November 4th, barring which he and his caucus will be banned from all Gurudwaras and Nagar Kirtan stages henceforth. We call on Prime Minister Justin Trudeau to remove from caucus MP Chandra Arya for consistently spreading disinformation about Sikhs, casting false allegations against law enforcement, and undermining Canadian sovereignty. We call on the Canadian government to ban. We acknowledge the roles of Peel and Toronto Police Services during this time. They have diligently conducted investigations into anti-Sikh violence, including investigating hate-filled speeches and instant messages that incited said violence. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh.